A ja na przykład wiem, że Peter Malinka su nam potom vzali, jako radonsko vuča, to by Habak był hat statt Wanetki nasz radonsko vuča, ale to oso von zali, to już on był syn Fahrer, mit dem nicht in Chasse wie schon taka Reinigungsfähr, że so one pytali, koło może, a one jeszcze wodcunecz. Takie Peter Malik na przykład, nie jak my uczą być, no. Myśmy potem stałkowali, a Habak nie, myśmy stałkowali. myśmy so, chyba realnie się zamknęła na nuznik. myśmy się zamknęli do nuzniku, a myśmy chcieli wonić. Brankač je u nas dobre potom šozač, Achim Brankač. A na to myśmy przeluby postawili, choć oni schon radnie je nawiedowali kulturną brigadu, ale tam by się celi inaczej. Choć by wódź był. Nie nam drugi dzień wódź, choć myśmy my do toho mojla jeszcze rybali w jednym czachu, gdzieś by się słowa nasyčena, a myśmy tam słonu na bok zali, a sredza rybali, a też z nim. My się tam długi człowiek to aż wszystkich się. Ale na drugi dzień, bo nie dam lada na to, że on występuje jako odprytka, on tury, a widzisz, że miał swoje toszu na pult. A potem ja, właśnie tu nam, baban. Dobry, ja. So byśmy nie tam zase stanęli, a was byli, Sęczera, piatka. So, also on je potem nie tam zase lada, że potem je zase zmirował, ale no, on miał jeszcze takie, no, also, niektóre takie osobitości naši uczą, też jeszcze mieru, kiedy też potem jeszcze też przyczyna, że one, no, uczaka, takie rzeczy są potem wszystkich won zali, no, są takie metody mieli, kiedy są nam lubię byli, kiedy są nam wesele czynili też, no, ale, also to stałkowanie nam nie pomogło, bo nas ostali najpierw 2 godziny na nucka siedział. Ale potem jeszcze w obiad był czas. A kogoś jeszcze wyszło swój obiad mieć. A to jest zase won przyszli, a to by się nasze niemocne stałkowanie przeczyło tomu, co nam su Petra Malinka zali. No. To by się w oprawdzie jen dobro uczyło. No.